Wal khuntsal muskilu illam yakhtalif irthuhu bizukurati wal unutsati kawaladi ummin wa mu'tiqin fadzalika zahirun ay quddira irthuhu. Bermula si khunsa yang muskil itu jika tiada berbedalah pusakanya, si khunsa muskil tiada berbeda pusakanya dengan sebab laki-laki dan dengan sebab perempuan, seperti waladi ummin, anak ibu, dan seperti mu'tiqin, said yang telah memerdekakan lamiet. Waladi ummin saudara saboh mak, laén yah. Nyan saban jiagam ngon inong. Nyan ban. Artinya sidroe seupeuenam, na dua seupeuelhèe. Saban inong agam na inong. Keubeutulan, saudara saboh mak nyan si muskil, si khunsa muskil. Nah, nyan fadzalika zahirun. Niscaya maka demikian itu jelas ya demikian. Peue jelas, jok laju. Nyan ban. Peue tapreh. Teukeudi agam pih dumnan, teukeudi inong pih dumnan sirumpok. Artinya quddira irthuhu, dikadarkan akan pusakanya si khunsa muskil. Wa illa ay wa in ikhtalafa irthuhu bihima, fa yu'malu bil yaqini fi haqqihi wa haqqi ghairihi, wa yuqaful maskuku fihi hatta yatabayyanal halu. Dan jika tiada, tidak-tidak yakhtalif, artinya jika ikhtalafa, jika berbedalah pusakanya si khunsa muskil ngon sebab keduanya, ngon sebab zukurati, unutsati, ngon sebab agam, ngon sebab inong. Ya, artinya teukeudi agam atau teukeudi inong, beda di jih icok pusaka. Teukeudi agam dumnoe, teukeudi inong dumdéh. Nyan niscaya fa yu'malu bil yaqini, maka dikerjakan dengan yang pasti. Tajok ilée nyang pasti pada haknya si khunsa muskil dan pada hak lainnya si khunsa muskil, bak hak waréh laén. Jok nyang pasti ilée. Wa yuqaful maskuku fihi, dan dihentikan akan alladzi yang diragukan bak alladzi. Na kadar nyang diragukan, nyang keubah ilée, jok nyang pasti ilée. Étna takeubah yuqafu, kadar nyang diragukan, hingga bahwa jelaslah hal si khunsa muskil. Hana cara jeulaih jih. Nak bék treb that dihentikan alladzi yang diragukan, musuloh. Nah, damé-damé. Tapreh jeulaih jih bak agam, tak tau leupah jeulaih jih bak inong, pajan tapreh. Toh contoh, mithaluhu. Bermula contohnya demikian. Demikian teuh. Demikian yang ikhtalafa irsuhu, yang berbeda pusakanya si khunsa muskil, teukeudi jih agam atau teukeudi jih inong. Kama fil Muharrar, nyoe contoh nyoe na lam Muharrar. Teuma lé Imam Nawawi watée neuringkas neuboh contoh, neupinah contoh. Karena kan teupeu ureuëng beuet minhaj nyoe ureuëng ka jih cita kama. Ureuëng ka kon ka malem, ka lihai bacut. Ya. Itu contohnya zaujun dan abun dan waladun khunsa. Si maté na tinggai lakoe, ayah, na aneuëk sidroe. Keubeutulan aneuëk nyang khunsa. Nah, bah, waladun khunsa. Ya. Aneuëk khunsa nyan kan beda teukeudi agam ngon inong. Teukeudi inong sahabat sidroe, teupeu dua, teukeudi agam sahabat. Nah, beda. Lirrubu'i, lizauji rubu'u. Bunoe yuk malu bunoe. Dikerjakan dengan yang yakin, dengan yang pasti pada haknya khunsa dan pada hak waréh laén. Lainnya khunsa. Sabé bagi lakoe itu seupeurpeuet, nyan pasti. Sabab lé si maté na aneuëk. Jadi hana beda apakah aneuëk nyang keubah si maté agam atau inong. Nah, lakoe itu pasti seupeurpeuet. Nah. Walil abi sudusu. Sabit bagi ayah itu seperenam. Nyan tajok atra pasti lé. Sabab seperenam nyan hak nyang kureueng bagi ayah. Dan sabit si aneuëk nyang khunsa itu seuperdua teukeudi inong ilée. Ya, meunan. Ka. Wa yuqaful baqi, dan dihentikan akan alladzi yang tinggal, kadar yang tinggal dihentikan antaranya si aneuëk nyang khunsa dan antara ayah. Ya, si lakoe seupeurpeuet, ayah seupeurnam. Ya, ban. Kok si aneuëk khunsa teukeudi inong ilée. Tajok seuperdua. Seupeurnam ngon seuperdua, nam ngon dua tadakhul. Ka, laén tinggai nam ngon peuet. Tawafuk. Tawafuk kali wifik. Nah, ban. Dua kali nam, 12. Berarti asa masalah 12. Nah. 12 keu lakoe seupeurpeuet. Hai bagi peuet. Nah, lhée. Keu ayah seupeurnam, 12 bagi nam, dua kali limong. Keu si khunsa seuperdua, nam. Ka? 11. Berarti tinggai sineuk. Nah, nyan baki. Nyan tawakuf. Apabila jelas si khunsa nyoe agam, nyan keu jih, karena asabah. Aneuk agam. Meunyoe jelas khunsa nyoe inong, nyan keu ayah, karena ayah asabah. Ya, meunan lé. Oh? Nyan meunurot pakat. Pakat preh ka keu preh. Nyoe antara khunsa ngon ayah sagai. Ngon lakoe hana masalah. Nyan hana jan preh nyan. Paling na hitungan nyan dah tanyong bak Allah lé pajan, pajan jelas. Sabab itu peujelas kan jelas nyan hak prerogatif Allah, nyoe prerogatif kan. Maaf. Hak Allah ni, hana jan tapreh mantong pajan neupeujelas lé Allah. Ma meunyoe kira-kira kadang treb that neupeujelas Allah nyan keu meudamé mantong. Ka meunan? Na péng jikeubah lé si maté 120 juta meusaji. Suah keubah 10. 10 juta. Hai 1/12. Ka? 10 juta. Nyan antara ayah dan aneuk nyang khunsa. Bakri bak 10 juta nyan. Peue pakat kiban ayah. Iti sinyoe nek, ha, kiban nek, peue neupreh jeulaih lôn, peue taweuek jinoe. Ha, pakat jih. Taweuek jinoe ka keuh kiban taweuek. Ha, meunan. Qauluhu hatta, hingga tawakuf bunoe, tawakuf nyang tinggai bunoe, hingga jeulaih ia si khunsa. Walau ada jeulaih ngon kheunnya si khunsa, nyan berarti tuha teurimong, hanjeuet kalon boh gob jih. Hanjeuet kalon boh gob jih. Lôn nyoe ka agam, tuha teurimong. Boh ci sisuek luweue kunaeu, hanjeuet. Hanjeuet. Nyan tuha teurimong. Jih hubungan ngon gob, hubungan keuluwarga. Jadi masalah rayeuk atra agam nyan hana jiteurimong lé hakim. Kadang rayeuk atra agam atra inong pih raya anteuk. Raya ruhueng. Nyang keu peue nyoe halot, nyan tuha-tuha meusaksikan. Nyan bantu pasti hukum. Nyan meunan nyan. Wa inittuhima. Wa inittuhima. Sekalipun ada curiga, curiga lé gob nyan keu seumulet. Nyan. Dan hana geusambong deungon sumpah pih. Ka meunan? Wal khunsa ma lahu farju rijali wa farju nisa'i. Bermula khunsa itu ma satu makhluk. Hai ma nyan makhluk. Sabé bagi nyama itu na faraj laki-laki, na faraj perempuan. Nah, ka. Ya ka jeulaih. Wa manijtama'a fihi jihata fardin wa ta'sibin. Bermula si man yang berhimpun padanya man oleh dua jihat. Ha, dua jihat. Fardu dan ta'sib. Nyan idafah jumlah kheun. Fardi wa ta'sibin sigoe idafah. Sigoe idafah. Meunyoe tapeumeukleh-meukleh, jeuet peue teuk. Dua boh jihat fardu. Dua boh jihat asabah. Jeuet peue. Ha, nyan sigoe idafah kheun. Ha. Si man sidroe waréh meusapat bak jih dua boh jihat cok pusaka. Saboh jihat ngon kadar, saboh jihat ngon asabah. Teuh ureuëng jih. Ya. Kazaujin, seperti silakoe. Huwa mu'tiqun, yang bermula dia lakoe, itu ureuëng peumeurdehka lé peurumoh nyang ka meuninggai. Nyang meuninggai peurumoh, tinggai lakoe. Rupanya peurumoh mantan lamiet jih. Mantan lamiet droe, lheueh peumeurdehka, imeukawen. Nyan, berarti lakoe lé si peurumoh nyang ka meuninggai, tinggai lakoe, dan lakoe nyan ureuëng peumeurdehka jih. Said jih awai. Nyan, ka. Tadong rot lakoe nyan jicok pusaka ngon jihat fardu, kadar. Tadong rot mu'tiq, rot asabah. Nyan, Teuma teuk nyoe keu lam huköm, ngon pu cok rot bandua rot atawa rot sirot. Ya, ma. Au ibnu ammin, nyan tatah bak mutikun. Seperti lakoe. Nyang bermula lakoe itu abang sepupu. Aneuk apa keu abang sepupu? Ha, tadong rot lakoe. Cok pusaka jihad. Fardu, ya kadar, tadong rot ibnu ammin, ibnu ammin asabah. Nah, nyan niscaya. Nah, waritha bihima. Mengambil pusaka Yaman dengan keduanya dua jihad. Mengambil pusaka Yaman dengan keduanya dua jihad. Teuntèe meunyoe hana ureueng laén. Meunyoe hana waréh, meunyoe hana waréh laén nyang padok jihad ibnu ammin. Hana waréh laén nyang padok jihad mu'tiq. Nah, hana waréh laén teumaté. Nah, meunyoe rot jihad lakoe hana soe padok. Hana soe hijab hirman, nyang hijab nuksan na. Dari seuperdua ka na aneuk itreun keu seupeurpeu, nyan hijab nuksan ikheun. Ya, fayastaghriqul mala, maka menghabis oleh dia Yaman nyang na dua jihad pusaka jih, jihad fardu dan jihad asabah. Menghabis Yaman akan harta jika sendirian Yaman. Infarada, hana waréh laén. Nah. Qultu akhdzan minar Rafi'i fi syarhi. Aku kata, ya, karena memahami daripada Imam Rafi'i dalam kitab syarah. Ya, aku kata, karena memahami pada Imam Rafi'i lam kitab syarah. Qultu ziyadah. Ziyadah meumandang ngon Muharrar. Lam Muharrar ata soe qultu, ata haba qultu hana meuseubut lam Muharrar. Lam syarah na. Nah, jadi ziyadah kon ziyadah ateueh tutoe Rafi'i. Ziyadah ateueh Muharrar. Nah, lam Muharrar di Imam Rafi'i hana, lam kitab syarah na. Nah, peue lôn kheun, falau wujida fi nikahil majusi awis syubhati bintun hiya ukhtun li abin bi ayyata'a bintahu fatalida bintan watamu. Watamutu anha wa warithat bil bunuwati faqat. Nah, hah? Oh. Maka jikalau didapatkan dalam nikah Majusi, atau dalam nikah syubhat. Peue dapatkan? Bintun. Sidroe aneuk inong. Hiya bermula dia aneuk inong itu ukhtul li ab. Saudara inong bagi saboh yah laén ma. Nyan ban. Ya. Didapatkan lam nikah Majusi atau lam nikah syubhat geutanyoe Islam. Nikah syubhat geutanyoe Islam, adakala na teujadi nikah, tapi nikah hana sah, Atau memang hana teujadi nikah, makna nikahi watak. Nah, ada kan makna nikah watak. Nah, na makna nikah akad, na makna nikah watak. Nah, ka kiban surah. Bi ay yata'a bintahu, dengan bahwa mengwatak oleh dianya si laki-laki, si laki Majusi atau si laki Islam. Si laki Islam lam nikah syubhat atau watak syubhat. Dengan bahwa mengwatak ia si laki-laki akan bintahu, putrinya, aneuk inong. Ha, meunyoe lam nikah Majusi mungkin sah bak awaknyan meunikah ngon aneuk inong. Geutanyoe Islam han sah meunikah aneuk inong, keu jeuet teujadi syubhat. Ha, fatalida bintan, maka jipeulahé oleh dia aneuk inong akan aneuk inong. Ha, ka. Lé si agam nyang watak. Nyan ban. Keu hai keu aneuk inong nyang watak, si aneuk inong. Lé aneuk inong jipeulahé. Cucoe. Cucoe. Ha. Cucoe. Cucoe. Cucoe dan aneuk. Rot droe jak aneuk. Rot jipeulahé lé aneuk cucoe. Ya, mana? Nyan meunyoe rot di. Tapi inoe keuneuk peugah kon nyan. Ya. Wa tamutu, dan maté ia. Ya. Si aneuk inong phon daripadanya aneuk inong keudua. Maté ia si aneuk inong phon, tinggai aneuk inong keudua. Ya, nyan nyang keujadian. Ka. Lé aneuk inong nyang tinggai, lé si maté. Lé si maté keu aneuk inong nyang tinggai. Aneuk. Saboh sisi aneuk. Saboh sisi ukhtun. Ukhtun liab. Ya. Ha, nyan mana. Saboh sisi aneuk. Saboh sisi ukhtun liab. Berarti na dua boh jihad cok pusaka. Nyan niscaya warisat. Nyan ban. Mengambil pusaka oleh dianya si bintun nyan dengan jihad bunuwah saja. Dengan jihad anak. Hana cok pusaka ngon jihad ukhtun liab. Keu jeuet meunan. Sabab jihad ukhtun liab ék jipadok lé bintun. Nyan meunan lé. Jihad ukhtun liab ék jipadok lé bintun. Nah, meunan. Ka. Namun demikian na kheun ki. Wa qila bihima. Dan kata qil, teukeudi warisat, icok pusaka oleh dia si bintun nyan dengan keduanya dua jihad. Jihad bintun dan jihad ukhtun liab. Nah. Nyang mana? Oh, ka balek bacut. Ha, ukhtun liab, entah ukhtun lium meunoe. Ukhtun liab. Ya, meunyoe ukhtun lium nyoe, ék padok lé bintun. Meunyoe ukhtun liab han, kecuali bintun na dua. Nyoe bintun sidroe. Ya, bismillah. Bah? Patah. Saboh malaiyah. Ummah, umumah. Umumah. Oh, ya, ya, ya. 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 Berarti nyoe lé si maté keubah bintun. Hiya kan? Bintun nyan lé si maté ukhtul li'ab. Saboh yah. Ya, bah. Keujadian nyang kira-kira bunoe. Surah jih. Diwatak lé sidroe agam maka aneuk inong. Lalu na aneuk, na aneuk inong. Maté aneuk inong. Tinggai cucoe. Ka meunan? Nyan lé aneuk inong nyang maté. Keu aneuk inong tinggai. Aneuk jih tadong rot saboh yah. Saudara. Nah, mana ni? Saudara saboh yah. Ka. Meunyoe meunan, nyoe warisan kan? Icok pusaka deungon bunuah mantong kan? Meunyoe meunan maksud musannif di likot qultu. Nyan ban. Maksud musannif di likot qultu, siman ijtama'a. Siman nyang meuhimpun Yaman padanya, meuhimpun bak Yaman lé dua jihad, fardu dan jihad asabah. Nyan asabah binafsih. Nyan ban. Kon hana roh asabah ma'a ghairih. Ukhtun asabah. Meunyoe seubab keu bintun. Tapi asabah ma'a ghairih, kon binafsih. Ya, mana? Kamoe nyang peureulée na peugah. Ya, ma. Wallahu a'lam. Fatastaghriqul mala in infaradat. Nyoe tafriq bak qila. Fastaghriqu tafriq bak qila. Kheun ki cok pusaka oleh dia si bintun dengan kedua jihad, dengan jihad aneuk, dengan jihad ukhtul li'ab. Maka jipeuhabéh oleh dia bintun akan harta. Jika sendiri ya bintun. Bintun karena sidroe, teupeu-dua, nyang tinggai asabah. Bagi ukhtul li'ab. Dum nyang dum-dum gitu. Mang keubeutulan hinan teupeu-dua nyang mana. Wah. Nya baki nyoe. Wa hadza istidrakun ala qaulil muharrari fi jihatai fardi wa ta'sibi waritha bihima. Bermula ini qultu, hadza qultu. Bermula ini qultu. Nyan neupeugah lé syareh, qultu peue nyan. Nah, bah. Boh ila ini qultu itu istidrak. Qultu istidrak. Ho istidrak, ateueh kheun muharrar. Atai likot qultu ka muharrar. Nah, bah. Pat neukheun lé muharrar, bak dua jihad, fardi dan ta'sib asabah. Akan peue neukheun lé muharrar, waritha ka? Waritha bihima likot. Wa ma ijtama'a fihi. Wa ma ijtama'a fihi jihata fardin wa ta'sibin. Sama waritha yu. Waritha bihima. Manusia cok pusaka Yaman ngon keduanya fardu dan asabah. Nyang kheun muharrar. Neustidrak oleh Imam Nawawi dengan qultu. Kecuali asabah ma'a ghairih. Nyan asabah nyang masuk likot, nyan binafsih. Ha, bah. Wastaghna bihima an ayyaqula fil ukhti li abin. Wastaghna, dan neutuntut kaya oleh dia musannif, Imam Nawawi. Dengan demikian istidrak. Istidraknya qultu. Menuntut kaya oleh dia musannif, dengan demikian istidrak deungon neukheun qultu. Dari peue neuduek kaya? Jauh, jauh daripada bahwa berkata ya musannif. Pat jauh pada berkata ya musannif, bak ukhtu. Akan peue berkata, akan li abin. Jauh hana suah. Mana jauh hana suah. Hana suah neukheun bak ukhtun, hana suah neukheun li abin, seb ukhtu mantong. Nyan neupeukaya deungon qultu. Ya, qultu cedok. Ya. Pat bunoe. Falau wujida, maka jikalau didapatkan pada nikah si Majusi atau lam nikah syubhat. Peue dapat? Bintun sidroe aneuk inong. Dianya bintun itu ukhtun li ab, ilée si maté. Ilée si maté. Na keubah aneuk inong. Dan aneuk inong nyan syedara saboh yah. Nya. Ukhtun, lam matan, lam matan. Ukhtun. Lé musannif neupeumada ngon ukhtun, hana suah neukheun li ab. Nyan li abin geusambong lé carée. Nyoe hana geusambong, bi hanjeuet teuh hana teupeu. Ya, meunan. Ya ka. Tulak waham. Sabab taksibin jih na lhée boh. Asabah na lhée. Asabah binafsih, asabah bi ghairih, asabah ma ghairih. Na lhée boh jih. Ha, jadi maksud inoe, maksud jihata fardin wa taksibin, nyan asabah binafsih sagai. Ya, bah. Asabah binafsih. Sehingga asabah ma ghairih geuseudroe, geupeuteubiet. Hana rôh. Lam dua boh jihad. Jihad fardu saboh, jihad asabah saboh, cop saka deungon bandua, deungon dua jihad. Nyan maksud asabah binafsih. Sehingga meunyoe meusapat dua boh jihad, jihad kadar dan jihad asabah, tapi asabah ma'a ghairih, nyan icop saka ngon saboh, kon ngon bandua. Nah, nyoe nyang muktamad, warisat bil bunuwati. Nah, ukhtun ka asabah? Ha, hana cok. Hana cok ngon jihad asabah. Cok ngon jihad aneuk sagai. Ya, ngon jihad fardu. Walau isytaraka itsnani fi jihati usubatin wa zada ahaduhuma bi qarabatin ukhra ka ibnai ammin ahaduhuma akhul li ummin falahus sudusu fardan wal baqi bainahuma bil usubati. Jikalau bersarikatlah dua orang pada jihad usubah, sama-sama cok asabah. Dua droe ureuëng sama-sama cok asabah. Ya, malam. Wa zada ahaduhuma, dan leubehlah sidroe dari keduanya dua orang. Leubehlah sidroe dari keduanya dua orang. Pangan leubeh sidroe? Deungon seubab karabat nyang laén ngon si maté. Ngon si maté. Ha. Memang dua droe ureuëng nyan bandua ureuëng cok asabah. Tapi sidroe brat krab hubungan ngon si maté. Sabab na jihad laén. Na jihad laén hubungan ngon si maté, karabat nyang laén. Toh contoh, seperti ibnai ammin. Dua droe aneuk agam paman. Nyang beureulah ahaduhuma. Sidroe dari dua droe aneuk paman itu akhul li um si maté. Saudara saboh mak. Nyan ban. Dua droe aneuk paman. Nyan ka meudua sabai. Teuma sidroe leubeh akrab ngon si maté. Nyang sidroe. Keu jeuet, karena na hubungan syedara rot laén. Ha, kon rot aneuk paman mantong, na rot syedara saboh mak. Ha, sidroe. Nyan bah. Oh, pulang balée. Pulang balée. Na bahasa laén jinoe, bahasa jameun pulang balée keu. Ya, maka ka meuninggai ayah. Jadi, mak jih meukawen lé adoe yah, lé adoe yah. Meukawen lé adoe yah. Nah, apa? Lé adoe yah nyan ka lheueh na peurumoh, ka na aneuk-aneuk dia. Nyan, lé adoe yah nyan ka meukawen ngon mak sinyoe, na aneuk. Na aneuk saboh agam. Ya, berarti lé apa nyan, lé adoe nyan, ayah nyan na dua boh aneuk agam. Saboh bak peurumoh laén, saboh bak peurumoh nyoe bak mak sinyoe. Nya keuh. Jadi aneuk agam nyang na mak sinyoe nyan akhô li ôm lé si maté. Dua saboh mak. Nya, nyang sidroe teuk kon akhô li ôm. Oh. Nah. Falahu sudusu, maka sabit baginya ibnu ammin, ibnu yang merupakan akhô li ôm lé si maté. Ya, sabit baginya ibnu ammin yang merupakan akhô li ôm lé si maté. Nyan itu jok seupeurnam ilée. Atas nama hak akhô li ôm. Nisbah fardu. Ya, hak akhô li ôm seupeurnam sabab sidroe. Ha. Wal baqi bainahuma bil usbati. Bermula yang tinggai, lheueh koh seupeurnam, keu akhô li ôm, keu ibnu ammin yang merupakan akhô li ôm lé si maté. Lheueh koh seupeurnam yang tinggai di antara keduanya dua ibnu ammi meunoe, teuma sabah teuma. Nyan. Meucabang-cabang that peurai. Cabang-cabang that. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nyang keujeuet teutoe gampông, meuseu pakat weuek atra gob, jak. Tapi bèk dong ikeue ilèe. Eu buet gob ilèe. Ya, hai tajak nyan nak tatu'oh sagai. Ya, meunan. Apa? Nak tatu'oh. Bah buet gob ilèe. Ha, bah. Tanyoe beuet-beuet ie ilèe. Ha, ureueng tuha, ndak dah hana panyang geubeuet ureueng awai, ureueng tuha nyan kan na ka trép geupeubuet kan ka meu'oh cit. Ha, bah. Geutanyoe jikôt trép tabeuet ilèe, tawoe gampông. Ha, sapeue han keumah? Han keumah. Ha, tajak ureueng meuninggai, peuduek jak kapan ikôt, nyoe pat engko priek jak hana meu'oh. Ya, bah. Ini masalah teori ngon praktek nyan urusan masalah laén, masalah laén jih. Masalah beuet nyan teori jih. Nah, masalah peubuet praktek. Ya, tanyoe dayah hana praktek tanyoe. Beda pri kapan meuseumbahyang hana praktek dayah. Ya, buka lam kitab lom. Falau kana ma'ahu bintun, falaha nisfun, wal baqi bainahuma sawaun, wa saqatat ukhtul li ikhwatu, wa saqatat ikhwatul li ummin, ikhwatul ummi bil binti. Maka jikalau ada bersama keduanya ibnai ammin, Dua droe aneuëk agam paman, nyang sidroe dari dua nyan akhô li'om lé si maté, salah saboh mak. Ka. Jikalau ada bersama keduanya ibnai ammain, itu na bintun lé si maté. Na sidroe aneuëk inong lé si maté. Dua droe aneuëk paman. Sidroe aneuëk paman, saboh mak ngon si maté. Maka sabit baginya sidroe aneuëk inong itu si nisfu, sipeuduwa. Bermula nyang tinggai sipeuduwa teuk, itu sabit antara keduanya dua droe aneuëk paman, teunama asabah. Sawaan. Ya, nisbah sama. Wa saqatat ikhwatul ummi, dan gugurlah saudara saboh mak ngon gugur ngon bintun. Nya gugur kah? Cuba. Jaga. Hai ka nyoe. Hai bintun nyang maté mai jih. Ya ka. Wa qila yakhtassu bihil akhu tarjihan bi qarabatil ummi ka akhi li abawaini ma akhi li abin. Kheun ki, berarti nyoe asah nyoe. Wal baqi bainahuma sawaun. Lheueh tajok keu bintun sipeuduwa, nyang tinggai sipeuduwa bagi dua lé ibnu ammin. Jatah ibnu ammin nyang akhul li um, jatah akhul li um hana meurumpok. Gugur ngon na si bintun. Ya, kheun ki, yakhtassu bihil akhu, terkhusus dengannya al-baqi, ngonnya alladzi nyang tinggai, oleh si akhu, oleh si akhu li um, artinya oleh si ibnu ammin yang merupakan akhu li um bagi si maté, nyang saboh mak ngon si maté. Ha, lheueh tajok keu bintun sipeuduwa, tinggai sipeuduwa teuk khusus keu ibnu ammin nyang akhul li um lé si maté. Nyang kheun ki, peue ilée lé ki, karena dikuatkan. Akhul li um dikuatkan dengan sebab karabat rot mak. Ya, balah sangki, nyoe lah sangki. Geuboh perbandingan lé ki, seperti akhul li abawain bersama akhul li ab. Si maté na keubah akhul li abawain, saudara saboh mak saboh yah. Dan na cit akhul li ab, saboh yah laén ma. Nyan akhul li ab hana meurumpok. Padub ngon akhul li abawain, nyang keunan geuboh cuntoh bandingan oleh ki. Ya, nyan cukup brat hai tem. Cukup brat hai tem. Adak bak binéh hai tem nyan na pat tacép-cép. Nyan cukup brat hai tem. Jih akhul li um jih mubacut pih hana hubungan rot yah. Tok rot mak tagan, ayah laén ngon si maté. Ma dua dunia sagai. Nah, nyoe akhul li abawain, saboh mak saboh yah ngon si maté. Nah, oh, meunyoe meunan ya likot nyan bèk takheun sah. Sahih kheun. Hai meunyoe sah kon brat bacut. Mukabil jih ka hana brat lé. Ha, jadi sahih kheun. Nyoe ki nyoe mukabil sahih. Ya, meunan jih. Wa suratu ibnai ammin ahaduhuma akhul li ummin. Nyoe ka geuboh surah. Surah Ibnai Ammain, dua droe aneuk agam paman, nyang ahaduhuma akhu li um meunoe. Nyang salah sidroe dari dua droe adoe seupupu basa geutanyoe, dua droe aneuk paman. Ya, dua droe adoe seupupu agam mandua. Man nyang sidroe saboh saboh mak ngon si maté. Ya, bermula surah Ibnai Ammain, dua droe aneuk agam dari paman, nyang bermula salah sidroe dari dua droe nyan itu syedara saboh mak lé ngon si maté. Itu surah jih. Ay yata'aqaba. Ha. Akhawani. Ay yata'aqaba akhawani. Ala imra'atin. Bahwa meuiringlah dua droe saudara agam, dua droe agam dua ai, adoe aduen. Ateueh sidroe inong. Ha, hai meuiring ka meuninggai sidroe. Ya, wa talida likullim minhuma ibnan, dan dipeulahé oleh dia si inong nyoe bagi tiep-tiep dari keduanya dua lakoe jih akan sidroe agam. Beulikot peutama na sidroe agam, lakoe keudua na sidroe aneuk agam. Wa li ahadihima ibnun min ghairiha, dan sabit bagi salah sidroe dari keduanya dua lakoe jih, itu na aneuk agam daripada peurumoh laén. Daripada laénnya peurumoh, peurumoh laénnya, bang. Ya, fa ibnahu ibna ammil akhari. Maka bermula dua droe aneuk agamnya paman. Itu dua droe aneuk agam paman bagi si laén. Dua droe aneuk agam paman bagi si laén. Nyoe si laén nyoe nyang maté. Si laén nyoe nyang si manyét jinoe. Ya, bang. Bermula salah sidroe dari keduanya ibna ammain, salah sidroe daripada keduanya dua aneuk paman itu, akhuhu, saudaranya si akhar, bagi maknya si akhar. Si akhar nyoe nyang ka jeuet keu manyét jinoe. Ya, mak. Syedara saboh mak. Ayah jih, ayah jih ka meuninggai. Ka meunan? Ha, ma jih geumeukawen lé adoe yah pulang balée. Na adoe agam. Ka? Teuma lé ayah keudua nyang meurupakan apai jih. Na aneuk agam bak peurumoh laén. Mangkang ka dua droe aneuk apai jih. Sidroe gob jih, sidroe adoe saboh mak. Nyan saboh mak laén ya. Akhu li um. Peue teuma? Meunyoe lé si maté nyan hana waréh laén, nyang peureulée peugah. Meunyoe lé si maté nyan hana waréh laén nyang nyan, jok ilée seupeurnam keu ibnu ammain nyang akhul li um ngon jih. Ha, eunteuk nyang tinggai, jok keudua bandua droe ibnu ammain lom roh jih-jih. Dan meuhasabah teuma. Ya. Meunyoe na waréh laén nyang ék ipadok sifeuet akhul li um. Meunyoe na waréh laén lé si maté, ék ipadok sifeuet akhul li um, lagée bintun. Nyoe hana jok hak seupeurnam. Ha, bang. Kiban cit, jok keu bintun seupeurdua, ka keuh nyang tinggai, weuek dua lé dua droe ibna ammain nyoe. Ha, bang. Wa man ijtama'a fihi jihata fardin. Wa man ijtama'a fihi jihata fardin waritha bi aqwaha faqat. Bermula timan yang menghimpun padanya man oleh dua jihat kadar. Dua jihat cara peucok pusaka. Ban dua jihat nyan jihat kadar. Ha, bunoe saboh jihat kadar, saboh jihat asabah. Nyang ka lheueh bunoe. Jinoe meusapat bak sidroe waréh dua boh jihat cok pusaka ban dua jihat, jihat kadar. Nyan, bah. Nyan niscaya waritha mengambil pusaka Yaman dengan aqwahuma faqat, dengan saboh jihat yang teuga dari keduanya dua jihat. Ha. Icok pusaka dengan saboh jihat yang leubeh teuga dari dua boh jihat. Aqwahuma. Ha. Man padub eu teuga. Dua boh jihat. Saboh jihat, jihat nyoe teuga. Jihat jih laén, nyang icok pusaka ngon jihat nyang teuga. Ha, kiban ta-eu teuga. Wal quwwatu bi an tahjiba ihdahumal ukhra. Bermula kuat itu bahwa menghijab oleh salah satu dari keduanya dua jihad, jihijab akan jihad yang lain. Oleh jihad A ipadok jihad B, berarti jihad A nyang teuga. Nyan, ka saboh. Ni contoh enteuk, contoh enteuk. Atau la tuhjaba, tatah bak tahjiba, atau bi alla tuhjaba, bina bagi maf'ul. Atau bermula kuat itu dengan bahwa tidak dapat dihijabkan akan dianya si ihda. Tidak dapat dihijabkan akan dia si ihda. Artinya, jihad nyoe hana soe padok. Nyoe jihad jih na soe padok. Ha, kedua. Atau nyoe au lagée nyoe au taksim keuh, au taksim. Nah, hai au rata. Nah, faedah taksim. Au takuna aqalla hajban. Atau bermula kuat itu dengan bahwa an takuna. Ada ianya si ihda itu aqalla, sangat sedikit nisbah hijab. Niet ureuëng padok. Lé jihad nyoe niet ureuëng padok. Jihad saboh teuk, saboh kawan ureuëng padok. Nyan, ban na tu. Toh contoh. Ya. Fal awwalu ka bintin hiya ukhtu li ummin. Maka bermula bahagian yang pertama. Kuat bahagian pertama. Tahjiba ihdahuma ukhra. Ék jihijab lé jihad nyoe akan jihad jih. Maka bermula bahagian pertama itu seperti bintin. Yang bermula dia bintin itu ukhtun li um. Nyan teuga bintin. Sabab lé bintin ék jipadok akan ukhtu li um. Nah, bah. Ka keuh cok pusaka ngon jihad bintun. Ngon jihad nyang kuat. Nyan. Kiban surah. Bintun nyang jih ukhtu li um lé si maté. Geuulang lom, padahai surah ka lheueh likot lom. Bi ayyata'a majusiyun au muslimun bi syubhatin ummahu. Dan bahwa meuwatak oleh agam Majusi atau oleh agam nyang Islam. Bangai watak ulée agam Islam deungon syubhat. Ha, ma. Soe watak akan manya. Manya. Lé ureuëng agam Islam geuwatak ma. Syubhat. Hai jameun hana panyöt lah. Nyoe hai, hana panyöt, hana listrik jameun. Nyoe bin. Lam teupeu lah. Lé agam nyang sangka peurumoh, lé ma sangka lakoe. Nyang meunan di. Jameun hana panyöt. Ya. Nyoe kheun watak syubhat. Ureuëng watak hana keunong hat. Nyan makna watak syubhat. Ureuëng watak hana keunong hat. Ha? Nyan watak syubhat. Nah, ureuëng watak hana keunong hat. Iwatak lé ureuëng pungo. Nyan syubhat. Ha? Ai, oi, paksa. Ya, meunan lagi. Nyan syubhat. Ha, jadi, meunyoe keudi ureuëng Islam, ureuëng agam Islam watak ma. Meunyoe kon nyan warah, berarti surat jih jameun hana panyöt. Meunyoe gobnyan hana warah, boleh jadi lam peungeuh. Ka meunan lé jih. Ha, hai pungo. Ya, meunan. Ka. Fatalida bintan, maka ipeulahé oleh dia mak akan sidroe aneuk inong. Ya, bang. Meulinggai ureuëng agam muslim. Ha. Fataritsu, maka icok pusaka oleh dianya si bintan daripadanya si muslim, ureuëng agam nyan, ha, ureuëng agam jih. Soe lagée bunoe nyan. Serai ka? Soe ka? Pak Wai. Haba di agam nyan watak ma ka? Na aneuk. Ma lé aneuk nyan soe ka? Abang, abang. Abang. Lé si aneuk nyoe keu si agam nyan abang, lé si agam nyan keu aneuk nyoe, uketon ni, adoe. Ya, ban. Uketon lé om. Ya, ban. Ka. Icok pusaka ia si bintun daripadanya si agam nyan deungon sifeuet bintiah. Sifeuet aneuk. Tiada ngon sifeuet ukhtiyah. Ha, sabab kuat sifeuet bintiah. Ha. Oke, bah? Syubhat seubut aneuk. Syubhat seubut aneuk. Ya, bah? Manzilah nikah. Syubhat manzilah nikah. Ya, meunan dia. Seubut nasab. Sah hai-hai. Ya. Watak syubhat nyan manzilah nikah. Paham? Jadi, sehingga sidroe meulintée agam, iwatak matuan syubhat, putôh nikah ngon aneuk. Sabab nyoe matuan ka jeuet keu peurumoh seulama mantong lam iddah syubhat. Lagi putôh nikah ngon peurumoh. Nah, bah. Watak syubhat tapi dengan zina han. Nah, jadi watak syubhat manzilah nikah jih, seubut nasab. Sah ayah nyan, sah wali nyan. Ayah nyan, ayah syubhat. Nah, sah ayah. Ha, han gura. Obo koci, oh. Ha. Ah, kabut. Gara-gara watak syubhat ngon matuan ka putôh nikah ngon aneuk. Mangkon gura nyan. Bèk lé gura, dong bak uram na bèk gura. Nyoe tayue ujong ju gura jih. Dong bak uram. Taakui atau tidak? Wata syubhat masalah nikah lé. Taakui atau tidak? Taakui. Nyoe taakui, hana geuhôi lé jih. Putôh nikah ngon aneuk hana geuhôi lé. Pane mungken man ngon ma nikah, ngon ayah nikah, ngon aneuk nikah, ya mungken. Ya, meunan kala. Nyoe tayue ujong mantong geuhôi jih. Jadi, bak uram jih. Hai, nyoe kon beutôi, tapi geuhuköm lagèe ya. Meunyoe kon beutôi, ka hana beutôi nyan aneuk eunteuk. Nyan kiban. Meunyoe Meunyoe barô na ceulah untuk kon, meunyoe hana tateurimong. Meunyoe hana gèt tateurimong nikah syubhat, manzilah nikah. Meunyoe hana gèt tateurimong nyan, na ceulah tamong keu han putôh nikah ngon aneuk. Meunyoe gèt tateurimong nyan, hana lé ceulah tamong keu han putôh nikah ngon aneuk. Ya, meunan lé. Kiban. Meunoe, nyan meunoe dah jih. Han. Kon mak. Ngon mak. Nyoe syubhat meunyoe ngon zina han. Sabab zina han kon manzilah nikah. Nyan kalon. Ka beda kalon. Nah, Geuba? Bèk saboh segi mantong. Rot segi gugur had. Saboh. Nyang keudua, rot segi seubut nasab. Nyan nyang geuhon that. Nyang kong that rot segi seubut nasab. Nyan nyang kong that. Kong keu manzilah nikah. Ya, wajéb jeulamé lom, wajéb meuidah lom ka. Nah, wajéb idah lom. Ya, na kala. Paléng boh sagoe. Kon dua boh, ka peue, peue ka, peue ka. Hana had. Seubut nasab. Wajéb jeulamé. Ya, wajéb jeulamé. Wajéb idah lom. Ah, peue boh. Ah. Nafakah hana. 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 Kecuali, nyoe wajéb nafakah kecuali na hamil. Ah. Hana? Meunyoe hana hamil, hana. Sementara lam iddah. Ah. Ah. Meunyoe hana iddah, meunyoe hana hamil, nyan hana hubungan lé. Hana hubungan lé. Hana hamil. Ya. Ah. Ah. Nyan hana teuingat lôn keu nafakah, meunyoe hana hamil. Ya, nyang teuingat lôn ngon hamil deh. Ya, bang. Nyan ka lheueh balek. Ya, bang. Ka. Watsani ka ummin. Hiya ukhtun li abin. Bi ayyata'a man dzukira bintahu. Fatalida bintan. Fatarithul waladu minha. Bil umumati dunal ukhtiyati. Dan bermula bahagian yang kedua. Kuat bahagian kedua, aula tuhjaba meunoe. Bahwa tidak dihijabkan akan dianya si satu jihat. Hana soe padub. Ya. Seperti mak. Hai mak kan hana soe padub. Nah, dia mak itu ukhtul li'ab. Ukhtul li'ab hana soe padub. Hai meunyoe na li'abawain. Ha, meunyoe na lhèe poin. Dengan bahwa meuwatak oleh si mendukir, oleh si Majusi, atau oleh ureueng agam Islam, akan aneuk inongnya. Maka ipeulahé oleh dia si aneuk inong akan aneuk inong, aneuk inong laén, akan sidroe aneuk inong. Nya, ka. Meuninggai si aneuk inong dudoe. Meuninggai si aneuk inong dudoe. Tinggai ma kah? Ha. Fatarithul, fatarithul, nyan po tra, litarithu pu. Wa na lé, na lé kueh na tai keudai. Walidatu. Na lé kuwaw na tai keudal. Fatarithul walidatu. Nya meunan. Ah, walidatu. Nah. Maka cok pusaka lé aneuk nyang jeuet keu ma. Walidatu. Maka cok pusaka lé aneuk nyang jeuet keu ma. Aneuk nyang peulahé aneuk bunoe. Darinya si bintan. Berarti jinoe meuninggai si bintan. Ha. Bangai cok pusaka lé aneuk nyang jeuet keu ma deungon sifeuet ma. Tiada ngon sifeuet saudara. Sabab ma nyan ngon aneuk ka syedara. Ya, saboh yah. Hai ayah watak aneuk bunoe, lahé aneuk dom. Nah. Hah? Keujeuet buet. Peureunam. Meunyoe ngon sifeuet. Oh, toli ab lom. Kiban tapeugah teuma? Hai kiban tapeugah ka meunan aturan. Hah? Ka meunan aturan. Meunyoe meunoe lé. Lé si maté. Keu ma ngon keu ai soe toe hubungan jih? Toe ngon ma kah? Nyan keuh maka cok pusaka ngon jihat ma. Walau ni kepada peugah bah. Ukhtiyah. Ha. Cok, cok ngon jihat nyang teuga. Ha, nyang teuga. Hanjeuet cok, ha, hanjeuet cok. Nyan keuh meusapat dua jihat kah? Ha. Meunyoe bak hareuta cit meunan beuleu tanyoe cit. Wa tsalitsu. Ya, be. Ya, be. Keu nyan bit hareuta hana syedara jih. Ya, hana syedara hareuta. Ya. Bahkan syedara ureuëng ék peuputôh lé hareuta. Ya. Dan ngon hareuta geudah akai teuh. Ya. Takheun ngon jeulaih ju, ya. Nyang deuh-deuh hareuta péng juga, geudah akai teuh. Meutumpôk péng ikeue teuh meuikat-ikat, reutôh-reutôh. Saboh ikat, saboh ikat, saboh ikat. Nyang keupiah gadôh, ipeupo. Ipeupo ju. Nyoe geudah akai teuh. Nyang keujeuet bèk galak that mat péng gob. Bah mat gob. Nyoe, bit geudah akai teuh. Nah. Wa tsalitsu. Ka ummi ummin. Hiya ukhtun li abin. Bermula bahagian nyang keulhèe. Kuat bahagian nyang keulhèe. Au takuna aqalla hajban. Atau bahwa ada ya si ihda di satu jihat sangat kureueng nisbah padub. Saboh jihat teuk ramé that saboh padub. Ya, ka. Nyoe contoh. Maka itu seperti mama, jaddah. Nek inong, mama. Dan yang bermula dianya mama, yaitu ukhtul li ab, saudara saboh yah, lé si maté, keu jaddah hai. Saboh sisi nyan jaddah hai, mama hai. Takalon sisi laén nyan kak hai. Saboh yah. Ukhtun kak. Ya, meunan meuti. Kiban contoh. Bi ay yata'a hadhil bintas saniyata. Dan bahwa iwata oleh dia si mandzukir. Iwata ya oleh dia si mandzukir bunoe. Si Majusi atau si agam Islam. Akan si ini, teuh si ini, si yani inong nyang keudua, ya, sambungan datu bunoe. Di si Islam, si agam iwata aneuk inong. Lahé aneuk inong. Ka? Iwata aneuk inong, aneuk inong nyan. Lahé aneuk inong. Ya. Meuninggai aneuk inong keuteungoh lheueh. Meuninggai aneuk inong keuteungoh lheueh. Ka aneuk inong phon, mamai. Ka, nam teuma? Ka lhèe, ka lhèe aneuk inong nyoe. Ka lhèe boh aneuk inong. Ah, ka lhèe, ka lhèe aneuk inong nyoe. Meuninggai aneuk inong nyang keulhèe. Man lé si aneuk inong nyang keulhèe nyoe. Keu aneuk inong phon mama jih. Nèk. Ka? Kalon rot saboh ayah. Ukhton ni kak. Saboh ayah. Ya, ma. Gara kalon rot jurusan inong, nèk. Mamai. Kalon rot saboh yah, kak. Ukhtul li ab. Nah. Ka. Fatalida, maka ipeulahé ya ka waladan aneuk. Nyan aneuk nyang seuleuh nyan inong jeuet agam, maka keu waladan nyan ban. Maka bermula si aneuk inong nyang pertama, ula. Si aneuk inong nyang phon, itu nyan ummu ummihi, mamanya si walad, nek bagi si aneuk keulhèe. Ya, wa ukhtuhu, dan aneuk inong pertama itu kak. Ukhtuhu, kakaknya si walad, si aneuk nyang keu nomor lhèe. Ya, bang. Ukhtuhu li abihi. Ya. Saudara bagi saboh yah. Hai hana nama laén. Fataritsu minhu bil jududati dunal ukhtiyati. Maka icok pusaka oleh dia si ula, oleh dia si aneuk inong nyang pertama, darinya si walad. Si walad si aneuk nyang keulhèe ka? Ha. Dengan sifat jududati, sifat nek. Ha. Tiada dengan sifat ukhtiyah. Ha. Cok pusaka ngon sifat nek. Hai cok pusaka bak cuco. Ya, hana cok pusaka ngon sifeuet kakak. Nah. Li'annal jaddata, karena sifat jaddah. Jaddah itu karena bahwasanya jaddata ummal ummi. Kana ustaz jadah. Teuh jadah, nyan keuh hina itu. Teuh jadah. Ma, ma. Itu, nyang hina bri itu innama. Hanya saja yahjibuha. Menghijab akannya jadah oleh ma. Artinya nyang padok nek oleh sidroe ureuëng sagai. Oleh ma. Wal ukhtu yahjibuha jama'atun. Bermula ukhtu, saudara inong, itu dihijab akan saudara inong oleh saboh kawan ureuëng, oleh saboh jamaah. Ya, man. Hah? Ukhtu. Lé aneuk inong ipadok ukhtu. Ka meunan? Ya, hai meunyoe ukhtu li'ab nyan meunyoe na dua ipadok. Nyoe sidroe han. Ya, lé ayah padok ukhtu. Ya, meunan lé. Faslun. In kanal waratsatu asabatin. Qusimal malu bisawiyati bainahum. Jika adalah waratsatu, semua waris. Waratsatu. Jamak pada warithun, eh? Warithun, waratsatu. Tasrif sampai keu 10. Kon keu 10, 10. Itu asabatin, semuanya asabah. Maka adalah semua waris itu asabatin, semuanya asabah. Niscaya qusimal malu, dibagikan akan seluruh harta. Dibagikan akan seluruh harta. Dengan sama antara mereka semua waris. Ha, karena asabah mandum. Nyan po trau keu. Le bisawiyati bainahum. Ha, le bainahum po. Ha. Bèk na waw. Bèk na waw. Meunyoe na waw, han meusamu haba ngon likot. Ya. Ha? La'alla, la'alla sawam. Ya. Ya. Bèk na waw. Ini. Kait bagi qusimal malu bisawiyati. In. Nah. In tamahadu dzukuran au inatsan. Syarat dibagikan harta sama antara mereka waris mandum, meunyoe waris asabah, sama aweuek, jika bersih tamahadu, jika bersih mereka waris asabah, nisbah agam. Tak dzukuran. Bersih mereka nisbah agam hana meulawok ngon inong. Agam mandum. Nah, seperti salasati banina. Lhèe droe aneuk agam. Au ikhwatin, atau lhèe droe saudara, saudara agam. Nah. Weuek sama. Au inatsan, tatah bak dzukuran. Atau jika bersih mereka waris asabah, itu nisbah inong, bersih nisbah inong. Seperti salasati niswatin, a'taqna abdan bisawiyati bainahunna. Seperti lhèe droe ureueng inong. Salasi niswatin, lhèe droe ureueng inong, a'taqna nyang geupeumeurdeka oleh dia lhèe droe ureueng inong akan saboh lamiet. Bisawiyati, Yang ada ya si Abdan. Ha, ban. Jumlah lé nakirah tatipeuet. Yang ada ya si Abdan nyan, sisaboh hamba nyan dengan sama. Antaranya lhèe droe inong sadum kongsi. Sadum kongsi, maka pusaka sadum cit. Ya. Hai meunyoe lhèe keu seupeulhèe saboh ka. Bak saboh hamba nyang kongsi geuh lhèe, seupeulhèe saboh. Kongsi bak hamba. Maka watèe meuninggai hamba nyoe, nyoe hamba ka meurdeka. Watèe meuninggai hamba nyan lheueh meurdeka, geucok pusaka lé ureueng inong peumeurdeka nyan meuhana waréh laén. Ya. Buet sama cit. Ya. Bak ilèe, bak atra bunoe. Lôn kureueng teuingat lôn, bak Teungku Imum Syik, bak peue na, bèk Teungku takheun, Bu Abu takheun bu. Abu Imum Syik. Atra bunoe watèe syubhat bunoe, na wajéb nafakah, ha, ilôn hana teuingat lôn. Na teuingat? Buka aku. Bau kalon. Kalon. Aha. Kalau lah terjadi itu, Pak. Ya, hamil teuingat lôn. Nyoe nyang hana hamil. Ha, ya kan.